akhirnya kita sampai Bandung. Ini udah di Nagrek nih, di terowongan ini. Kita lanjut lagi, kita bener lagi sampai ngap. Udah sampai Nagrek, bentar lagi nyampe rumah. Jadi perjalanan dari Banyumas sampai Bandung mungkin tak upload jadi beberapa part saja lah. Soalnya tadi ada yang error juga, video nggak bisa dibuka pas di daerah, kalau nggak salah habis Banjar Patroman itu sebelum Tasik itu. Aduh, memorinya error, jadi nggak kesimpan videonya. Gini nih kalau sakit hatinya kalau jadi motovlog. Udah capek-capek jalan-jalan jauh, nggak ke video, aduh. Ini udah masuki Bandung kota ya. Bandung kota, Bandung kabupaten, sorry. Jadi Kabupaten Bandung tuh mulai dari Nagrek itu Kabupaten Bandung. Jadi gini rincian biaya touring dari Banyumas sampai Bandung, ya tepatnya Jawa Tengah, dari Jawa Tengah Banyumas Jawa Tengah sampai Bandung Jawa Barat itu bensin kurang lebih sekitar, ini di total di cruise aja ke bilangan bulatnya kurang lebih 150.000 untuk motor saya. Sedangkan motor saya tuh speknya karbu standar, cuma pilot jet, main jet aja dinaikin. Terus blok seher oversize 50, porting harian nggak ekstrim, jadi masih tetap irit. Ini juga 150.000, sebenarnya nggak 150 sih, cuma saya ngisi bensin tuh tadi total sekitar 125.000 ya, taruhlah kalau habis sampai nol kan benar-benar habis 125.000. Nah saya isiin 150.000 tapi nggak akan habis, nggak sampai rumah, nggak akan sampai habis sampai rumah di Bandung. Terus oli samping satu botol 38.000 ya, taruhlah 40, jadi kurang lebih 150 sama 40 190.000. 190.000 saya pakai dua botol oli rotari ya. Oli rotari itu satu botolnya yang 100 cc itu harganya 17.500 berarti dikali 2 berarti berapa tuh, 35.000.
Berarti total keseluruhan 150 ditambah 150.000 itu bensin, ditambah 40.000 oli samping, ditambah oli rotari 35.000, jadi sekitar 190 ditambah 35 ya sekitar 225an lah. Di luar ngopi ini untuk biaya operasional bensin dan oli samping aja ya. Nah, coba kalian kalau tulis kolom komentar kira-kira boros atau enggak. Dengan saya dengan apa namanya, dengan kecepatan rata-rata tuh sekitar 80 km per jam lah. Nanti juga ada videonya kok yang di part 1 part 2 itu bisa kelihatan kayak apa. Sekitar ya kadang emang 80, kadang 100, kadang 100 lebih, kadang juga macet gini ya. Apalagi tadi kena macet lama loh, itu termasuknya boros nih karena kena macet lama. Aduh si teteh, kena macet lama juga tadi lumayan. Belum ditambah apa namanya, ditambah ngopi ngerokok ya banyak. Kalau ngomongin makan ya mungkin makan saya 2 kali tadi ngopi makan ya, pertama 15.000, kedua 20.000 ya, kurang lebih gini aja ya, dibulatin 300.000 lah satu kali jalan dari Banyumas sampai Bandung ya. 300.000 udah, sama makan sama rokok udah, itu udah bersih. Jadi kesimpulannya silahkan, jarak sekitar dari rumah saya sampai yang di Banyumas sampai yang di Bandung itu sekitar ya kurang lebih 250 kiloan, 250 km lebihan juga dikit lah. 250 kilo dengan biaya operasional makan, bensin dan lain-lain 300.000. Silakan kolom komentar tulis boros atau enggaknya, silakan. Dengan catatan ini udah nggak standar blok ya. Knalpot saya yang pakai yang standar bobok. Ini juga setelan karbu saya boros ini. Jarum skep ada di posisi nomor 4 kalau nggak salah, dari bawah, dari atas. Belum lagi kilojet mindsetnya udah gede. Sama apa lagi ya, kayaknya sih udah gitu aja. Nanti saya bagi ini jadi part terakhir sampai rumah. Totalnya ya ada lah, udah disebutkan tadi. Terus untuk perkiraan waktu ya, waktu sebenarnya sih kalau ngomongin waktu itu sebenarnya relatif ya, gimana orang bawa motornya sama kondisi jalan juga nggak bisa dipastiin sih. Cuma saya tadi berangkat jam berapa ya, jam 9 pagi. Ini udah sampai Bandung udah jam 3 nih, karena 2 kali berhenti. Teman saya minta berhenti istirahat 2 jam, 2 kali lah, 1 kali istirahat 1 jam. Jadi totalnya berapa jam tuh? 6 jam ya, 6 jam itu udah sama istirahat ya, taruhlah 7 jam lah. Berarti perjalanan normal sekitar 6 jam lebih lah. Gitu aja gampangnya. Biasanya sih kalau dari arah Bandung ke arah Banyumas, ke arah Jawa lah ya, yang jelas kalau saya pulang itu biasanya bensin nggak sampai segitu. Karena apa? Jalan tuh porsinya menurun terus, jarang lah nanjaknya dikit-dikit. Kalau dari Jawa ke Bandung itu relatif rata-rata ya, bisa dibilang rata-rata hampir semua nanjak, mulai dari keluar rumah sampai ke tujuan itu nanjak.
ini mulai mendung-mendung, semoga sih jangan hujanan sampai rumah lah. Nanti trip berikutnya insya Allah ini baru wacana sih. Rencana sih pengen silaturahmi ke muter-muter ke arah Jakarta. Wacana sih, moga-moga ada rezeki, diberi kesehatan, diberi waktu dan umur panjang, bisa ke muter-muter arah Jakarta, nemuin teman-teman yang di sana, saudara-saudara yang di sana. Ya nggak tahu entah sama siapa nanti, nggak tahu sama teman atau sendiri, nggak tahu nanti. Intinya saya mau ngepulang sih ke Jakarta, pengen banget, udah lama banget nggak ke Jakarta. Terakhir ke Jakarta tahun 2013. Itu pun belum sempet nge-vlog dulu, tapi udah pakai ranking sih. Itu ke acara anniversary apalah dulu. Nah, saya pusing jujur aja kalau ke Jakarta. Jadi kalau Jakarta tuh nggak kayak Bandung lah. Dalam artian jalannya bikin pusing. Sekarang kalau ke Jakarta, lihat kiri jalan, lihat kanan jalan, lihat atas jalan, lihat bawah jalan. Sekali salah ya udah putar jauh. Kalau di Bandung masih mending menurut saya kalau jalan. Ya nggak tahu sih kalau emang yang udah biasa di Jakarta atau sebaliknya di Bandung, ya mungkin biasa-biasa aja di masing-masing tempat itu. Cuma kalau saya jujur aja kalau di Jakarta bener susah ngapalin jalannya. Berapa kali ke Jakarta, wah lupa mulu jalannya, susah dihafalin, jalan utama loh. Jalan utamanya loh, kalau di Bandung kan jalan utamanya udah jelas cuma satu tuh. Ini dari Jawa cuma satu ini jalan ini. Kalau dari jalur selatan nggak ada yang lain, cuma ini doang. Ini dari Tasik full tank sampai ke Bandung tuh nggak akan habis bensin. Setelan udah basah banget ini. Ya pas sih menurut saya, setelannya pas lah gitu. Karena kalau basah banget kan di knalpot becek tuh. Ini enggak, knalpotnya kering, nanti saya videoin lah. Kering, anti becek-becek plup. Berarti settingannya pas, kena. Tapi belum lihat kondisi busi sih kayak apa. Nanti dilihat dulu, coba businya kayak apa warna. Seharusnya sih kalau nggak enak udah dari tadi gitu, kalau setelahnya nggak pas. Tapi yang saya rasain tuh udah pas-pas aja sih, dari mulai gas awal sampai RPM tengah ke atas sudah kena. Terus buat teman-teman, terima kasih pokoknya yang udah support saya sampai saat ini. Pokoknya makasih banget lah udah dukung terus ya saya sampai sekarang. Saya biar makin semangat ya, walaupun video saya belum profesional kayak yang lain, kualitas video, segi editan, terus segi penempatan atau yang lain-lain yang masih kurang banyak lah intinya. Itu ya mohon dimaklumi karena saya juga masih amatiran lah, masih belajar intinya. Karena pada dasarnya tuh semakin kita sehari-hari melakukannya, semakin mengerti sih apa yang harus dilakukan, apa kekurangannya. Kalau menurut saya sendiri ya mungkin video saya udah cukup lah untuk ditonton kalian. Tapi kan penilaian orang berbeda-beda. Kalau nggak tahu kalau penilaian kalian, mungkin penilaian kalian kan masih kurang atau jelek, kan beda sama saya. Kalian yang menilai.